Herkese yeniden merhaba. Başlıktan ve önümüzdeki içeceklerden de anlamış olacağınız üzere bugün mukbang videosuyla karşınızdayız. En yakın arkadaşım Kardelen. Merhaba. Eğer kanalıma yeni geliyorsanız ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Hazır üniversite sınavları da bitmişken hani tercih zamanında size yardımcı olabiliriz diye bugün üniversite hakkında sohbet etmek istedik. Biraz deneyimlerimizden bahsederiz. Biz bu sırada tabii ki hamburger yiyeceğiz. Bir mukbang videosunda eğer ikimiz varsak kesinlikle bu hamburger yerken olmalı diye düşünüyorum. Tabii ki soğan halkası. Bu Big Mac benim. Kardelen McChicken söyledi. Ne kadar McDonald's sevmiyor olsam da. Burger King'ci hanımefendi. Ama bugün benim için McDonald's yiyor. Evet, ne yazık ki. Önce bence üniversiteye hazırlık sürecimizden bahsedelim. Evet, çünkü ikimiz de mezuna kaldık. Maalesef. O zaman önce mezuna kalma hikayelerimizden başlayalım. Neden mezuna kaldık? Ben zaten 12 sınıfta çok çalışmadım. Öyle aşırı yani sürekli test çözen bir insan değildim. Derste dinliyordum ama hani ağza test çözünce tabii ki de hani sıralamam bayağı kötüydü. Ve ben hukuk istiyordum. Hatta hukuk istediğim için sayısalken lise sona birden eşit ağırlığa geçtim. Hukuk için tabii ki de daha çok çalışmam gerekiyordu. Ama hani bilmiyorum ya, o an hani şey böyle tam odaklanamadım, konsantre olamadım falan, yani olmadı. Sıralamam bayağı kötüydü ve istediğim bölüme gitmek için bir sene daha hazırlanmaya karar verdim. Aslında o bir yıl gözüme çok büyüdü yani. Çünkü düzenli çalışmayacağımı biliyordum. Düzenli çalışacaksam eğer mezuna kalmalıydım. Hani o bir senemi harcamalıydım. O yüzden biraz kararsızdım ama gerçekten de o gelen bölümlerden de hani tercih yapmak istemedim. O yüzden tercih yapmadım. Mezun seneme kaldım ben. Neden mezuna Benim kaldım? hikayem de şöyle. Şimdi beni tanıyan herkes de bilir. Ben hep böyle 7. sınıftan beri falan İTÜ İşletme Mühendisliği okumak istiyordum. Çok kilitlenmiş bir şekilde istiyordum ve başka bir tercih söz konusu bile değildi. Hani oraya giremezsem ne yaparım, ne yazabilirim başka, hiçbir şey bilmiyordum. Sadece diyordum ki ben buraya gideceğim ama hani gerçekten burayı kazanamazsam ne yazacağıma dair hiçbir fikrim yoktu. Ve birazcık da sanırım o zamanlarda şey gibi geliyordu. Yani o sıralamayı yapmak sanki başarılabilir bir şeymiş gibi geliyordu. Ben bunu açamadım bu arada. Biraz yamuklu oldu. Sonrasında zaten YGS sonucum geldiğinde mezuna kalacağımı biliyordum. Çünkü yani gelen sonucum İTÜ İşletme Mühendisliğine çekebileceğim bir sonuç değildi ve benim LYS'm neredeyse sıfırdı. Hiçbir şey bilmiyordum. Neyse bir şekilde mezuna kalmış oldum ama bana o zaman mezuna kalmak, yani öncelikle şunu söylemek lazım. O zaman bana mezuna kalmak çok kolay bir şeymiş gibi gelmişti. Hani herkesin ağzında olan abi ya mezuna kalırım seneye ne olacak? Aynen, en mezuna kötü. kalırsın hani. En kötü kolay şey bir ne şeymiş oldu? gibi geliyordu ama şunu söylemek gerek, bence mezuna kalmak gerçekten zor bir durum. İnanılmaz psikolojik de bir durum ve seni çok Evet. fazla zorluyor. Ama ben kendimce şey diye düşündüm. Hani ben bu sene yeteri kadar çalışmadım. Benim yapabileceğim bu değildi. Ben daha iyisini yapabilirim diyerek bir sene mezuna kaldım. Yani çok zorlandım ve bazı yerlerde gerçekten artık çalışmak istemiyorum deyip bıraktığım yerler oldu. Ama sonunda başardım ve istediğim yere girdim. Bence önemli olan da buydu yani. Gerçekten hani zorlu bir süreç arkadaşlar. Çünkü yoruluyorsunuz, bunalıyorsunuz, artık hani koy veriyorsunuz yani. O yüzden gerçekten hani mezuna kalmak için tekrar düşünün bence. İyice hani o düzenli çalışma yapabilecekseniz, gerçekten kararlıysanız kesin bence mezuna kalın. Yoksa Yani onun haricinde yapabileceğinize inanmanız gerekiyor bence. yapabileceğinize inanmanız gerekiyor. Onun haricinde bence bir yılınızı harcamayın yani. Ve bence bu süreçte aile desteği de çok önemli. Evet. Mesela benim tercih dönemimde annem bana yani işte belirli bir sıralamam var. Ailemdeki herkes bana şey diyor, hani işletme mühendisliği istiyorsun. Madem o zaman beni Bahçeşehir yazalım. Ne bileyim Bilgi'de var mıydı hatırlamıyorum. Beykent'te vardı. Beykent yazalım, Bahçeşehir yazalım. Ben ama tutturmuşum yani İTÜ İşletme Mühendisliği istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum diye. Hani babam da diyor ki bu sıralamayla giremiyorsun, hani neyin derdindesin, ne yapacaksın bu sıralamayla giremiyorsun yani hala neyi istiyorsun diyordu. En sonunda babam onaylamamıştı benim mezuna kalmamı, yapamayacağımı düşünüyordu ama annemin desteğiyle kaldım. Yani o yüzden bence bu süreçte gerçekten aile desteği Evet. çok önemli çünkü
bittiğiniz noktada, çünkü gerçekten tükendiğiniz noktalar oluyor. Psikoloji çok zor. En basitinden en yakın arkadaşlarınız, gerçi bizde öyle bir durum, ikimiz de mezuna kaldığımız için çok bir problem yoktu aslında, ama en yakın arkadaşlarınız üniversiteye gitmiş oluyorlar. Evet. Bütün lise hayatınızı geçirdiğiniz, birlikte sınava hazırlandığınız insanlar üniversiteye gitmiş oluyor. Ve siz test çözüyorsunuz. Siz orada test çözmeye odaklanmaya çalışıyorsunuz. Bu gerçekten zor bir süreç. Diyorsunuz ki hani onlar gitti, keşke ben de mi yazsaydım falan. Yani bence aile desteği çok önemli ve kendinize güveniniz de çok önemli bu süreçte. Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum. Aile destek çok önemli. Bir de bende şöyle bir şey olmuştu. Ben aslında hukuk kazanmıştım. Hatta %50 burslu gelmişti ama Kıbrıs'a gelmişti. Türkiye'de gelmemişti. Ve babama demiştim işte hani sadece burada sadece hukuk geliyor falan diye. Ve babam hani Kıbrıs olunca bayağı önyargılıydı. Ve hani beni yollamak istemedi oraya. Hani mezuna mı kalsan acaba kızım falan dedi böyle. Oraya bayağı önyargılı olduğu için. Hani Türkiye istiyordu. Hatta Adana'ya çok çok yakın bir yer istiyordu yani. Yakın olsa daha iyi olur falan gibisine. Aynen. İşte. Ama babam öyle çok önyargılı olduğu için ben tercih yapmadım ve mezuna kaldım ve ne oldu? Sonuç ne oldu? Ben yine Kıbrıs'a gittim yani. Babacığım. Kıbrıs'a gitti. İlk sene hani önyargılıydın yollamadı falan ama baktın ikinci senede hani istediğim bölüm başka yere gelmiyor falan, adam artık yollamak zorunda kaldı yani. Şu anda Güney Amerikan'da okul öncesi öğretmenliği bölümü okuyorum ve %75 bursluyum. Bölümümden memnunum. İsteyerek yazdım zaten. Şu anda okuduğum bölüm İstanbul'da da geldi bana. Hatta %50 burslu geldiler ama İngilizce geldiler. Ve hani ben İngilizce okumak istemedim. Hani gözümde büyüdü, korktum. Siz korkmayın arkadaşlar. Kıbrıs'takiler Türkçe olduğu için direkt hani tercihimi öyle yaptım. Ve bence hani ailenizin istediği meslekleri değil de hani siz ne istiyorsanız, hangi meslekle mutlu olacağınızı düşünüyorsanız, hani hangi mesleklere ilgi duyuyorsanız kesinlikle hani o bölüme yükselmelisiniz. Hani öyle tercih yapmalısınız. Bence de. Aynen, yani o yüzden hani İngilizce olması işte yok mezuna kalma falan gözünüze büyümesin. Kesinlikle kendi istediğiniz bölüm için yani hazırlık da olsa okuyun, mezuna kalma da olsa kalın yani yapın. Benimkiler mesela benim tıp okumamı çok istiyorlardı. Bir de Evet. Adana'da olduğum için, bir de tek çocuk olduğum için Evet. hep şeydi. Bana tıplarda işte Hatay, Gaziantep falan geliyordu. Ve işte hani hem Adana'ya da yakın, işte böyle vaatler falan geliyor esnaf. Arabaları Yok sana. arabaların yok diyor. Klasik işte, zaten. Tek başına evde yaşarsın Aynen, falan. aynen. Ama ben gerçekten çocukluğumdan beri hiçbir şekilde tıp okumak istememiştim. Yani bence tıp zaten çok ideal olan Hiçbir bir şey zaman yani. istemedim. Gerçekten okumak istiyorsanız yani parası ya da başka bir şey için yapılabilecek bir meslek olduğunu düşünmüyorum ben. Ve yani bu kadar vaade rağmen bilmiyorum, kendi birazcık da benim inatçılığımdan kaynaklı sanırım bir şey vardı. Hani herkes bana tıp okumamı söylüyor, ben başka bir şey okumalıyım modum da vardı biraz. Ama yine de yani bence vaatlere falan kanmayın ve gönlünüzden ne geçiyorsa, kendinizin neyi yapabileceğine inanıyorsanız o bölümü yazın. Bu daha Evet. önemli. Yani ailenizin isteklerinden daha önemli. Kesinlikle. Ha, tabii aynı paydada buluşursanız ne mutlu size, yani önemli. Evet. Ama hani ben mesela şimdi 3. sınıfa geçtim, hala ailemin dilindedir. Keşke bir tıp yazsaydın, keşke yakınımızda okusaydın. Ailenin yakınında okumak bence çok güzel bir olay. Gerçekten çok güzel bir. Hani yakınından kastım şey değil, aynı şehirde okumak değil ama keşke araba mesafesi olan bir şehirde okusam. Bu çok güzel olurdu. Ama yine de kendi istediğin yerde okumak daha güzel bir olay bence. Ben de babamın diline düştüm yani. İki ablam var benim ve hala diyor üçünüz de diyor istediğim bölümlere gitmediniz. Üçünüz de işte istediğim bölümü okumadınız. Hani hala diyor, hala her geldiğimizde duyuyoruz ama hani pişman değilim. Kendi istediğim bölümü yazdım sonuçta, isteyerek yazdığım bölümü okuyorum falan. Sonuçta O yüzden senin geleceğin, sen mutlu olacaksın. aynen öyle. O yüzden hani aileniz ne derse desin, hani duymaktan artık sıkılsanız da bunalsanız da yani kesinlikle kendi istediğiniz bölüme gidin. Ben bölümümü İngilizce okumak istemedim de iki ablam da İstanbul'da okuduğu için bana şey demişlerdi. Hani bak bu okulların hazırlıkları çok zor, hani kalabilirsin işte gerçekten yapabilecek misin falan işte çok şey söylediler bana ve hani
ben bayağı korkmuştum yani. Ama hazırlık okunmalı bence ya. Hem kendinizi geliştiriyorsunuz yani hani Bahçeşehir Üniversitesi'nde özellikle gerçekten çok kalan var hazırlıkta ama yine de hani Ya özel üniversitelerin gidilmeli. bence hazırlıkları daha yani geçme şeyi daha yüksek oluyor. Yani daha zor oluyor. Evet. Ama ben mesela hazırlık okumuş birisi olarak bunu söyleyebilirim. Bence bir üniversite öğrencisinin hayatında kesinlikle yaşaması gereken bir şey hazırlık senesi. Dünyanın en rahat, en dertsiz, en böyle... Ben kendi hazırlık senemde gerçekten sabahtan akşam bizim böyle derslerimiz sabah 4 saatti. Ya da hatta ilk dönem öğle 4 saatti, 1.30'da başlıyordu. Bayağı gece yarılarına kadar geziyorduk. Sonra yurdumuza dönüyorduk falan ve inanılmaz rahattı. Yani çok güzeldi. Ardından tabii 1. sınıfa geçmek biraz bizi böyle şeye uğrattı ama hani o yaşadığınız üniversiteye hazırlık süresinin ardından gerçekten bir sene boyunca tatil yapıyormuşsunuz gibi geliyor. Ve inanılmaz güzel bir şey. Bence hazırlık okunması gerekiyor yani. Ben çok tavsiye ediyorum ve okuduğum için hiç pişman değilim, bunu söyleyebilirim. Duydunuz. Benim gibi korkmayın. Şimdi sen İstanbul okumaktan memnun musun? Ablamlar bu hazırlık mevzusundan sonra İstanbul için bana şey demişlerdi. Önce zaten hazırlıkta bayağı gözüm korktu falan. Sonra şey dediler. Hani ikisi de İstanbul'da okudu ve orada ev olduğu için ben sürekli oraya gidiyordum. İşte geziyordum, işte ablamlarla alışveriş yapıyordum, geziyordum falan yani beni yani her yere götürdüler, gezdirdiler falan. İşte zaten benim için öyle hava hoş olunca direkt onlar da okuyunca hani gidince görünce falan otomatikman siz de öyle düşünüyorsunuz. Hani ben üniversiteye burada okuyacağım, ben de buraya yazmayı düşünüyorum diye düşünüyorsunuz doğal olarak ama ablamlar çok hani başımın etini yedi hani buraya gel, gez, hani alışverişini yap ama burada okunmaz. Yani bence İstanbul... Yani ben zaten söylemiştim İTÜ'de okumak istiyordum diye. İstanbul'da okumak istiyordum. Ama gidince şunu gördüm ki bir şeyler zaten hayal ettiğiniz gibi olmuyor. İstanbul gerçekten çok güzel bir şehir. Evet. Gezdiğin zaman, bir şeyleri yaşadığında çok güzel. Ama üniversite okumak ya da uzun süreli yaşamak olarak bence çok yorucu bir şehir. Yani ben ulaşımın bile tek başına gerçekten inanılmaz fazla yorduğunu düşünüyorum. Evet. Şehrin kendi dinamiği bile seni gerçekten içine alıyor ve ne olduğunu anlamadan hani o gün içinde hiçbir şey yaşamasan bile çok kendini yorgun buluyorsun. Belki bu biraz benim hani Adana'daki yaşamımdan kaynaklı da olabilir. Adana'da sürekli hani bir yerlere annem ve babamın beni götürüp getirmesinden kaynaklı. Orada biraz ulaşımda yorulduğumdan kaynaklı olabilir ama bence çok fazla yoruyor Evet. ve yani çok da okunması gereken bir şehir olduğunu düşünmüyorum İstanbul'un. Bence de. Yani ben yazmadığıma pişman değilim. İyi ki de hani ablamları dinlemişim yani. Peki sen Kıbrıs'ta okumak hakkında yorum yapsan? Ya şöyle İstanbul'la ulaşım konusuna kıyasladığımda gerçekten hani çok memnunum. Çünkü zaten ada yani küçük yer olduğu için hani ulaşım çok rahat ve çok kolay. O yüzden hani beni çok yormadığı için o konuda çok memnunum. Ama şöyle bir şey var. İstanbul'da yani aynı pahalılıkta. Hani o maddi durumda o yüzden hiçbir şey değişmedi. Ama hem bölümümü İngilizce okumamış oldum. Hem de İstanbul ulaşımını çekmemiş oldum. O iki konuda memnunum aynen. Onun haricinde hani çok pahalı. Bir de ben Girne'deyim. Lefkoşa falan Girne'ye göre daha uygun ama hani Girne çok çok pahalı. O yüzden hani... Girne en pahalı yeri mi? Bursa'da da pahalı yerler var ama hani özellikle Girne'de hani çok pahalı yerler var ve sonuçta Lefkoşa'da hani uygun ev bulabiliyorsunuz hemen ama Girne'de bu mümkün değil yani. Çok çok pahalı her şey, evler olsun işte mekanlar olsun, yeme içme olarak olsun yani gerçekten hani orada yaşamak masraflı ve hani üniversite hayatınızı masraflı olmasını istemiyorsanız kesinlikle Girne yazmayın. Masrafsız bir üniversite hayatı yok bence. Ya evet sonuçta şey hani İstanbul'da da hani çok para harcanıyor falan diyorlar ya. Evet. Üniversite orada okuduysanız ama ben aynı olduğunu düşünüyorum Girne ile İstanbul'un. Olabilir. Peki mesela sen yurtta da kaldın, evde de kaldın. Evet. Mesela Kıbrıs'ta yurtta kalmak, ben hala yurtta kalıyorum, hala eve çıkmadım. 2 yıl ben yurtta kaldım. İlk yıl kampüsün içindeki yurtta kaldım. Ve çok küçüktü. Hani hiç fotoğraflardaki gibi değildi yani. Çok da kötü değildi sadece.
Yani evet yeni, güzeldi. Hani hiç eski falan da değildi. Her şey de vardı ama çok çok küçüktü. Ve sonuçta hani mutfak falan da var ama yemek yaptığım odada uyumak falan istemem ben yani. O yüzden hani Evet, o hem kötü. küçüklüğü olsun hem yemek yaptığın odada uyuman olsun. O yüzden tabii ki sıkıntı yaşadığım şeyler de oldu ve hani ev rahatlığını deli gibi özlediğimi fark ettim. Ve babama dedim ki baba dedim hani buraya verdiğimiz paraya değmiyor, çok küçük yani dedim işte. Daha fazla o küçük odada kalmak istemiyordum. Yatağımda televizyon izlemek yerine artık bir koltukta televizyon izlemek istiyordum. Ve hani eve çıkmak istedim ama ev arkadaşı bulamadım. Evler de çok pahalı olduğu için hani tek başıma çıkmadım o sene. Ve bu sefer başka yurda geçtim. Okula yakın olan yürüme mesafesindeki yurtta kaldım. Allah'tan ama birinci sınıftaki odam kadar küçük değildi. 2 katlıydı çünkü odanın içerisinde merdiven vardı falan böyle. Bayağı lüksmüş. Beğenmiyor ama bayağı lüks yani. Ya artık eve çıkmak istiyordum ve işte bu sene sınıf arkadaşlarımla anlaştık falan beraber işte 3+1 eve çıktık. Öyle oldu yani. Ama bence Yurtta kalmak öyle ya bir kolaydı üniversitenin bence. hem yurtta kalmayı hem de evde kalmayı denemesi gerekiyor. Evet. Yani şimdi mesela İTÜ'nün yurtlarıyla ilgili konuşursam şöyle bir durum var. Eve çıkacağınız insanı çok iyi tanımanız gerekiyor. Hatta şöyle durumlar Evet. var. Hani yakın arkadaşım dediğin insanla aran bozulabiliyor ya da yani çok farklı bir insanla da karşılaşabiliyorsun aynı eve çıkmak. Çünkü aynı eve çıkmak gerçekten çok farklı bir durum. İTÜ'de de yurtlarda şöyle bir olay. İTÜ'de yurt yetersizliği var zaten. Ben mesela İlk sene hazırlıkta bir dönem boyunca yurt bekledim. Dışarıda özel bir yurtta kaldım. Çünkü bana yurt çıkmamıştı. Özellikle kız yurtlarında bayağı bir sıkıntı var. Ama işte ilk girdiğimde 4 kişilik yurtta kalıyordum ben. Çünkü o çıkmıştı. Onda boşluk vardı. 4 kişi aynı yurtta kalmak yani bir şekilde evet sizi yerleştirmişler ama biraz sıkıntılı. Çünkü yani 4 kişi aynı odadasın. Hani biri uyuduğunda sen ışığını açık tutamıyorsun. Evet. Aynı odanın Çok kötü 4 duvarın içinde 4 kişinin olması gerçekten çok kısıtlayıcı bir durum. Ardından 2 kişilik yurda çıktım. Şimdi de en yakın arkadaşlarımdan birisiyle kalıyorum ve hani bayağı halimden memnunum şu anlık. Bir sıkıntım yok. 2 kişi olması bayağı iyi. Yani tanıdığım birisiyle de olması bayağı iyi. Ama gerçekten İTÜ'nün yurtlarında biraz sıkıntı var. Ya konusunda rahat mısın? Hani sonuçta 1+1 falan değil yani bir odada 2 kişi yaşıyorsun. Alışık olmadığımız durum ve gerçekten de çok iyi tanıdığın, gerçekten hani aranın bozulmayacağını düşündüğün, iyi anlaştığın arkadaşın da bence çıkması. Yani şöyle bir şey var gerçekten. Şimdi o aynı odada kaldığınız insan çok önemli çünkü o insana kızdığınızda, küstüğünüzde, bozulduğunuzda Bir yere gidemiyorsunuz. Aynı herhangi- odadasınız, kendi odanız yani yok. herhangi böyle onun bir hareketi size batıyor diyelim ki sinirlendiniz bir şey oldu. Arkanızı dönüp gidebileceğiniz bir yer yok. Çünkü aynı odadasınız. Hani ya o odadan çıkacak ya sen odadan çıkacaksın ya da aynı odadasın yani yapacağınız hiçbir şey yok. O yüzden gerçekten kendinize Ağlamak istiyorsan uyumlu. banyoda ağlayacaksın. Yatağında ağlayamayacaksın çünkü görecek. Biraz da üniversitelerimizden konuşalım mesela eğitimlerinden. Eğitimleri iyi mi yani? Biraz ondan bahsedelim. Yani bence hoca kadrosuna bakmaları lazım. Çünkü yani her bölümün eğitimi iyi değil. Bir de tamam bizim okulda bizim bölümün eğitimi iyi. Ben memnunum ama hocalarımız sayesinde. Yani hocalarımız iyi. Bizim bölümün hocaları çok iyi ve hani biz böyle bilgili bir şekilde mezun olacağız. Yani öyle tamam ödev yapmamak da ayrı bir mutluluk ama hani oh ya filan böyle rahat rahat hani hiçbir şey öğrenmeden boş geçirmiş bir şekilde en azından mezun olmayacağız. Hoca kadrosu çok önemli bence. Hocaların gerçekten hani çok iyi olması gerekiyor sizin okuduğunuz bölümden memnun kalmanız için. Bizim üniversitenin eğitimi iyi yapmıyorum. Genelde bir şey oluyor bence. Bir kriteri oluyor yani okulların eğitim. Yani işte bizim üniversite konusunda ben öyle düşünmüyorum. Bence gerçekten de iyi olması hocalara bağlı. O yüzden hani bu genelleme bütün bölümler için yapamıyorum. Yani bence kendi bölümün adına konuşursam bizim okulda da bizim bölümün hocalarının ben gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bizim okulda sadece şöyle bir sorun var. Havuz derslerinin hocaları bence iyi değil ya da şöyle söyleyeyim. Yeterince ilgilenmedikleri için bir şekilde sonuç alamıyorsun. Havuz derslerinden kastım işte matematik, fizik, kimya falan dersleri. Bunlarda yani evet bakıyorsun profesörün dersine giriyorsun ama o kadar
Ya zaten o birazcık üniversite mantığı, anlatıp gitme olayı. Üniversite mantığı, yani hocalardan lisedeki ilgiyi beklediğin zaman tam tersi, ama bizim bölümde bence hocaların o ilgisi olduğunu düşünüyorum. Hani ek uygulama dersi koyuyorlar, işte soru çözüm dersi koyuyorlar falan. O yüzden bölüm derslerinde özelleştirdiğin zaman hocaların genel olarak ben iyi olduğunu düşünüyorum bizim üniversitede. Ama havuz derslerinde hocalar biraz sallıyor bence olayı. Yani hani havuz dersi zaten, ben buna daha ne yapayım falan kafasına. Ve tabii ki şimdi matematik dersini, fizik dersini daha büyük bir amfide alıyorsun ve daha fazla insan var. O yüzden bölüm dersleri daha özelleştiği için bence bundan kaynaklı da olabilir, ama tabii ki bilmiyorum. Yani sen sizin okulun eğitiminden memnun musun? Ben kendi bölümümden çok memnunum. Öyle söyleyebilirim yani. Ya Aynen. ben zaten birazcık şey de olabilir. Kendimi o kadar kilitlenip çok isteyerek gitmiştim ki bana ne sunsalar sanırım kabul de edecektim biraz. Böyle bir durum var. Hani çok iğrenç bir şey de sunsalar, hadi bu İTÜ işletme mühendisliğiymiş, çok iyi deyip böyle onu kucaklardım büyük ihtimalle. Çünkü zaten çok izliyordum. Birazcık böyle bir durum da var. Yani çok bu konuda, kendi bölümüm konusunda çok objektif olamıyorum bence. Bence üniversitenin olayı eğlenmek abi, eğlensin. Bence de. Yani sonuçta belki bir bölüm daha okumayacaksınız ve hayatınızda hani bir daha bu yıllarınız olmayacak. Doya doya yaşamak istediklerinizi yaşayın, eğlenin. Yani güzel anılar Yani biriktirin. bence okulu çok uzatmayı da kafaya yani Aynen. tabii ki şöyle bir şey, hani okulunuz o işte 4 senelikse 4 sene daha uzatın falan demiyorum, ama 1 sene ya da 2 sene uzatmanın ben çok da fazla takılmaması gerektiğini Evet. düşünüyorum. Çünkü yani bir daha o yaşta ve o üniversite heyecanlı olmayacaksınız. Hani yanınızda aileniz yok. Böyle tamamıyla en özgür zamanlarınızı yaşıyorsunuz ve bence olabildiğince bir şeylerin yaşanması gerektiğini düşünüyorum ben. Yani tabii ki de her şeyi yaşayıp bu esnada da dersleri bir kenara boş verelim ve işte hiçbir şeye çalışmayalım değil, ama Öyle değil ama hepsini bir arada yürütebiliyorsunuz. tabii ki de öyle hani dersleri boş verip 9 tane alttan ders bırakıp sürekli eğlenin, dolu dolu yaşayın diye değil yani, öyle bir şey yok ama hani güzel anılar biriktirin, dersinize de çalışın, alttan ders bırakmamaya çalışın ama hani diyelim ki elinizden geleni yaptığınız halde alttan dersiniz oldu ve hani diyelim ki bir dönem okulunuz uzadı. Takmayın yani. Hani olabilir böyle şeyler. Elinizden geleni yaptığınız sonuçta. Bir dönem fazla uzar. Hani mühim değil ama yani sonradan hani keşke yapsaydım falan, hani keşke geçseydim. Hani neden sürekli evde oturdum ki, ya da hani neden sürekli bunu yaptım ki, hani keşke şunu da yapsaydım, bunu da yapsaydım gibisinden hani. Çünkü bence üniversite keşke- hayatı boşa geçmiş oluyor. Ben kaldım şimdi anneme biraz dersten kaldım ve okulumun uzayacağını söylerken biraz sıkıntılı anlar yaşadık, ama bir şekilde anlıyorlar. Çözülüyor yani, her şey çözülüyor. Ben bu sene 3. sınıfı bitirdim. Son seneme geçtim ve hani seneye bu zamanlar mezun olmuş olacağım. Ve hani yapmadığım o kadar çok şey var ki hani bir yıla hepsini ısıtıracağım bilmiyorum. Hani oraya da gitmek istiyorum, buraya da filan yani. Siz benim gibi Bir yapmayın. de son senesinde bunları yapmayı Evet, siz planlıyorum benim gibi biraz. yapmayın. Senin söylemek istediğin başka bir şey var mı? Yani şunu söyleyebilirim. Mesela üniversitede bence özellikle hazırlıkta ve bulabildiğiniz, yani 1. 2. sınıfta daha böyle 3'e 4'e gelmeden, asıl üstünüzdeki yükler daha böyle ağırlaşmadan olabildiğince fazla kulübe kaydolup okulun böyle sosyal aktivitelerine falan katılın. Ben bunu çok değil bayağı yapamadım. Yani şu an hazırlığa tekrar dönebilsem yapmayı isterdim, ama şu saatten sonra birazcık geç olduğunu düşünüyorum ve Evet. bence en önemli olan şey gerçekten seçtiğiniz bölümle ilgili özellikle o boş olan zamanlarınızda olabildiğince etkinliğe katılıp işte kendinizi geliştirebileceğiniz böyle işte konferanstır, ne bileyim, o tarz. Hem kendinizi geliştirmiş oluyorsunuz sonuçta, hem de hani daha kolay bir şekilde arkadaş edinebiliyorsunuz. Kesinlikle. Yani hani kendinize kariyeriniz açısından da mesleki olarak da yardımcı olabilecek şeylere katılın. Aynı zamanda zevk alıp eğlenebileceğiniz şeylerden de mahrum kalmayın. Çünkü üniversite bunun yapılması gereken bir yer ve ben gerçekten çok böyle çok değil. Üniversite gerçekten bunun yapılması gereken bir yer ve ben bu konuda biraz pişmanlık
yaşıyorum açıkça yani. Ben de. Mesleki açıdan da çok fazla kendime bir şey kattığımı düşünmüyorum. Yani eğer mesela mühendislik falan okuyorsanız bence dil konusu da çok önemli. Yani bilmiyorum, kendinizi gerçekten olabildiğince geliştirebileceğinizi düşündüğünüz alanlara yönelin. Yani ne bileyim, Kesinlikle. program öğrenmeye çalışın eğer ilginiz varsa. İlginiz yoksa da zaten bazı programları bir şekilde öğrenmek zorunda kalıyorsunuz. Ben bile öğrenmek zorunda kaldım yani. Evet, öyle yaparken ben de. Öğrenemedim ama yani öğrenebildiğim kadarıyla bir şeyler yapmaya çalıştım en azından. Kendinizi geliştirebildiğiniz kadar geliştirmeye çalışın. Çünkü üniversite hani lise gibi değil, tamamıyla bir şeylerin sizin sorumluluğunuzda olan bir yer. O yüzden her şeyi sizin kendi çabanızla yapmanız gerekiyor. Evet. Kendi isteğinizle yapmanız gerekiyor. Neye de mutlu olacaksanız öyle yapın. Gerçekten hani istediğiniz bölümü yazın bence. Mantıklı olanı değil de hani sizin yapabileceğiniz mesleğe yönelin. Yani aileniz istiyor diye hani kendiniz içinden de gelmez deyip Evet. de oraya Yazmayın, yazmayın. gelir. Gelebilir. Ben mesela şöyle bir anımdan bahsedeyim çok kısacık. Ben şey yapmıştım, annem tıp istiyor diye 3. sıraya tıp yazmıştım. Ama 2. sıraya yazdığım tercih 3. sıraya yazdığım tercihten daha aşağıdaydı sıralama olarak. Yani 3'e girmemin zaten ihtimali yoktu o şeyde. Sırf anneme gidip anne bak yazdım tıp diyebilmek için bunu yaptım ama annem de salak olmadığı için yemedi. Yine de bence en azından yazmış oldum. Umarım üniversite konusunda yardımcı olabilmiş. Umarım işinize yarar. Umarım siz de istediğiniz, mutlu olacağınız bir bölüme gidersiniz. Bu süreçte Allah yardımcınız olsun. Biraz da olsa yardımcı olabildiysek, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.